Esa paz que anhelo. Esa paz que anhelo cotidiana es el hábito de los sueños proyectados. Es el diario trajín de potenciarnos en la tarea de gestar mancomunado. Vamos juntos hacia logros compartidos, esperanzas solidarias y desafíos. No castiga este tiempo de infortunios los deseos fraternales inconclusos, porque está la amistad en nuestros ritos. De cuidarnos, ser la patria y estar vivo. A los días de reposo voy tranquila, procurando libertad en la alegría. No renuncio a tu voz que se hace himno. En mi canto la emoción procura el trino. De los jóvenes y los viejos soy poeta, que denuncia en la palabra la injusticia, esperanza en el juego de los niños. Pensamientos de armonía cobran vida. Que los pueblos unan fuerzas solidarias, derrochemos el amor que ilumina. En tu cuerpo soy la piel de la rutina que cobija el desamparo cotidiano. Mi enojo caprichoso se hace trizas. Tus palabras cobran vida en mis reclamos. Liberemos de prejuicios enquistados ese afán de desear que nos distingan y busquemos cooperando con el prójimo esas metas que nos unen y nos dan vida. Le pregunté a la mañana dónde a la paz se encontraba. Me dijo que imite al viento, que extienda como él mis alas, que vuele suave y rasante por el monte, por el agua, que atraviese las llanuras y me suba a las montañas. Supliqué entonces al viento que por favor me contara en qué lugares la paz en plenitud descansaba, porque se cause que en su espejo reflejada se podía ver muy claro una imagen de su casa. Fui hasta el río y pude ver el cielo sobre su cara, mostrando un sol infinito detrás de una nube blanca, iluminándolo todo, porque por más que intentaba, no impedía que sus rayos por sus lados se filtraran. Lo que vi fue la respuesta a aquello que preguntara. En lo alto vi su luz, iluminándome el alma. El silencio era su voz, la inmensidad su mirada. La paz habitaba allí y a su modo me abrazaba.